tsena. Haka kamdjanzoweya, wanzoweya ndo wandru walo Farantsa, wao ndo wanzoweya wandjuwa heli yahangu. Yele dzina wanikaza lo, wanikaza ukaya, woyi mwana Abida mfaume. Na pvo tsi ukaona pvaka mi mfaume, sha mi mfaume. Haka tsizalwa ni Hussein Halifa, wa Halifa Hamza, wa Hamza Aziri. Wao ndo wafaume waho mdji wa Ikoni. Yapvo ilo tsi dzina walihiba, wanikaza, sha ilo dzina lahangu la stahiki nakaziwalo. Apvo ntsika udja nimpveshelele marahaba, nyi wanama, mwandjushili. Assalamu alaikum. Wadzadze watukufu, na wababa watukufu. Mimi ngamdji présenter. Mimi Madame Abida. Madame Abida Hussein, wa Hussein Halifa. Tsika hudja ndja nidji présenter leo harumwa le bango la Facebook. Nimwambiyeni ukaya, ye ndola yahe mwana hangu ya juzi, namunisamihi, heli ze ndrongoo zapvira, ba ndjandza zipvire heli ila, tsandza zipvire ndro. Nyi wandru mwende hamwalalikiwa, mwadja mwahundra ze ndrongoo, kazidjashinda zafanyishiha, ila tsi foti yahangu. Haka ila foti yahe mdrumme, hauka ye mdrumme, ndo nakandza nimpishiye. Yesa ila ndja nimprésentiyeni, mumwone, mumdjuwe, sha leka mumwone pvahanu ye mwana wa mdzadze Abida. Zidja zipviri heli Mnyezi Mngu yakandza zipvire. Apvo nge ngamtsahao ze samaha zahangu, nyi wandru wa mahangu, na nyi wababa hangu, na nyi wanaume hangu, na nyi wana hangu, munisamihi, haina ndrongoo kazipviri, zipviri nayi, ngamtsahao ze samaha zahanyu. Munisamihi. Ngamrongozo ye mabani hangu, waho mdji wa Ikoni, ukaya, wo ukumbi wahe mwana hangu juzi, ukaya. Ngambesheleo marahaba yaho wadzadze watukufu, wakaudjisa, wapvaya ndro, waka, oh, mdzadze Abida. Wakaushangiriye mwana. Wamshangiriya, wamziniya, wamzinisa, wamwenesa udjisa. Haka mimi wo ukumbi wahangu wa juzi, ambe se tsitrende tsimwambiyani, ukaya mali madjaya, hosoni mwa mdzadze Abida. Mali madjaya. Sha tsikandza ndjitsabuse mna mwana hangu. Nimwenese udjisa. Mumwone, mumdjuwe, pvo mtsohu mdjuwa, mwatsuparo mwona. Halafu, nyinyi wanama kamdjadja. Sha ye tsi foti yahanyu, no foti yahanyu. Hakaya mimi, mi udjibiwa na ndjema za mwana. Haina ndjema zahadja za mwana, mi udjibiwa. Mi uka hama zila zahangu ya mwana na mzahu mbani hangu. Nyi unione katsidja harumwa za nyikumbi uka mi tsikantsi. Mi uzini hata yahonese furaha yahangu, ne mwana wahe bani hangu. Halafu ha usikitifu, juzi tsikano wahangu, wahe mwana wahangu. Ndjamwonani, mwadja mwanziniya, djeheli nadja namziniyani. Haka mapesa yawo madjaya. Tsina haja kana haja na mapesa, wala ntsina haja na mapesa, sha tsikahandza mdje mtsabuse mwana, mdjibiwa roho yahangu. Haka tsika udja mtsabuse mwana. Hata tsena tsimwambiyani harumwa Facebook ukaya, odjo ka katsina pvahindru, natso hudja. Ridje ritsabuse mna mwana. Ila, ndesha tsukusana kafanya ukumbi. Sha mi ndje kafanya ukumbi, nihundre mapesa. Haka mimi mapesa maruvu. Yapvo ndje djudja ndje nifanye ukumbi, nihundre mapesa. Sha tsikafanya ukumbi, nitsabuse mna mwana hangu. Apvo nge. Ha usikitifu. Hakaya mi tsina kufuru. Ndjaparo mdeyani. Ndjaparo mananani. Ndjaparo mtsuzani adabu. Ndjaparo mfanyani madharau. Sha juzi nifanya madharau. Mwenesa ka mi mdru wa pewu na mi tsi wa pewu. Wana piya mi handza wadje baraka. Ramanga ra Ngazidja. Nimwambiyeni Farantsa linu koparwa. Mi uparwa ka wo inde mdzadze mwendze roho ndjema. Pvoko haina ndjema zahundra mwana. Yo kamala ni mwana wahahe. Haka ndjalaumuni tsena, haka kamdjanzoweya. Wanzoweya ndo wandru walo Farantsa, wao ndo wanzoweya wandjuwa heli yahangu. Yele dzina wanikaza lo, wanikaza ukaya, woyi mwana Abida mfaume. Na pvo tsi ukaona pvaka mi mfaume, sha mi mfaume. Haka tsizalwa ni Hussein Halifa, wa Halifa Hamza, wa Hamza Aziri. Wao ndo wafaume waho mdji wa Ikoni. Yapvo ilo tsi dzina walihiba, wanikaza, sha ilo dzina lahangu la stahiki nakaziwalo. Apvo ntsika udja nimpveshelele marahaba, nyi wanama, mwandjushiliya, mdja mwantsapvuse mwana, tsika udja nimpveshelele marahaba. Nyi mwatsuhudja, tsika udja nimpveshelele marahaba pvanu ukaya, yapvo kamdja kaonifanya hiliyo, ikeza huwana hanyu tsina hudja. Ngamdjo hudja, eka tsishindi, ndje ntsapvuso wana hatru sontsi piya. Apvo nge izo nde zindrongo mimi, nakahima harumwa le bango la Facebook, nimwambiyeni ukaya, mimi, rehundrenda nayi, rehundrenda ndjema, mi ndje pvandruvu. Haka mesuriri hangu ye itosho. Sha e jalousie ngiyo indji, na mtafadhali mndru tsimba pve jalousie. Eka nimba mlala pvo na paha na mtsorenga mpahe. No mtsiniyenge, mtsiniyenge ye mwana, ye wamre ndrongo hindri mna mwana mtiti. Mwalazimu mdje yamone, eni pvanyu mumone, mumdjeheli yahe pvahamdjuweni. Mtsokadja mdje muntese pvelila. Marahaba mendji, shukran lakum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.